Datos y curiosidades que no sabías de Diablo. Todos los que han visto a Diablo conocen su obsesión por Rimuru, pero no muchos saben cómo surgió esta. Y es que Diablo conoció a Shizue en un castillo. Esto aparece en un OVA aparte, y a partir de ahí Diablo la observó, hasta que vio cómo se encontró con Rimuru, y de ahí surgió, vamos a llamarlo, el amor entre un demonio primigenio y un simple slime. Por cierto, no olvides seguirme en TikTok y en YouTube, que estaré subiendo un resumen completo de la primera temporada del slime. No te lo pierdas.